Nis dachol sé ionintach cuimid leis go scoil. Tá sé cúpla mí ó bhí muid a fad lena chéile. Agus tá go leor áthraithe teac ar a saoil ó casúir chéile go déanachmuid. Tá go leor áthraithe teac ar a scoil freisin. Ceach í mothúcháin tú faoin na áthraithe sin? Bhfuil sceitte míní ort? Bhfuil tú súil go mór leis? nó bhfuil tú neirmhíseach nó eabhraisach? Tá sé ceach go leor a bheith neirmhíseach nó eabhraisach faoi áthraithe. Tá muid in scoil I breanú ar na rudaí maithe agus muid a filleadh ar scoil, agus freisin caithe muid súil ar na áthraithe a bheith ar do lá. Nis, céird atá go maith faoi uile. Tá go leor rudaí go maith faoi bheith filleadh ar scoil, agus deir muid wein go móra. Chéadrad, nach chuil sé ionintach gúil muid ná bheith castal lenar gáirde I ríis. Deir muid wein go mórad an ó bhearn fannacht amach chun na chéile a bheith tamil fada. I fálam rudaí nua. Tá sam go dearna sib ar fad éocht agus sib a gobair ón maile, ach ní bhfuilach rud a bith bheith stis a rán agus tú fálam rudaí nua le do bhúntúir, agus níonach le do chud cáirde. Ag sprí sa chlós. Tá me cinnte go léiríonn sib ar fad web nó go réidir sib ar fad web is sprí sa chlós agus sib sa maile. Nis tá seansaí a bheith moth faoin air ór I ríist lebhór go cáirde agus sib a sprí a mos sa chlós. Agus is tis a siomra ranga. Tá sib a gaile duna rudaí simúla agus spríúla in os ealaín agus ceol agus drámaíocht agus do rudaí sin ar fad nach raibh sib an anna agus sib sa maile. Nis tá seansa do rudaí sin ar fad I ríist. Nach rudaí iontacha iad sin le bheith súil go mórnób agus tú filleadh ar scoil. Nis mar a dúirt muid tá áthraithe teacaí tá áthraithe teacaí ar a saoil agus tá áthraithe teacaí ar a scoil. Céad atá difriúil? Well, beidir nis gúil tú sa ag saí ag bord nua. Beidir gúil tú mrúpa le gasúr eile agus go méid tú lob a bheith tamilín. Agus tá sé sin ceach go leor tá an múntúir sin líb le cabhar chóirtíb agus tú I do bhord nua. Cínte tá múntúir nua agaí nó ag formhór agaí, múntúir nua. Mar sin beidh sib a fálam stuff nach nearna sib go dtí seo. Agus tá chuilte sin go maith, beidir gúil sé difriúil ach tá sé go maith. Nis, seadaí an rud an corónvírus. Sead an rud inis beidir go bhfuil chuid is móga búrtha faoi agus sib go le leis agus scoil. Ach mar atá san ar fad le cúpla mí agus tá sé cloisteáin go minic gur cinál flú nó sláidána seo. Agus tá páistí nó sibse agus daoine fásta go maith an tráideanna ai. Beidir gúil daoine éasta nach bhfuil se chóhéasca acapsan, mar sin caim muid bheith cuaramach hartar wa mó agus dhéideó. Nis is féidir líne bheith sláán sábhailte agus an rud is tábhachtaí ná na lábha a chuineáil gláán. Má tá tú ag galbhú bia, den cinnte gúil do lábha gláán rith, má tá tú ag giche do lón, bí cinnte gúil do lábha gláán, má tá tú gaile go leras, den cinnte go lána tú do lábha na dhé. An rud is ar fad agus má tá tú mas a glós, nó mas an gáirdín, beidir go má do lábha salach, iad a níochan a ríist. Se rud é ví tú déanna gcónaí ar éonchama. Mar sin, má bhíonn tú casach nó srífort den cinnte ginion túisteach I do uileanna agus sin má bhíonn tírsarad a chasna mas go brúscair. Seaad nó rudaí ar fad a táid an aíonna le an rud seo ar shreid. Ach má tá éon aibad. Má tá éon eabhar nó má tá tú neirmhíseach faoi rud be. Labhar le do bhúntóir nó labhar le do chatismathirí agus míná siad sanit má dhéanann tú rudaí ar fad go méid tú ceach go leor.